Lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 14, a neu 22 pan 33 ciang. Tua khit phetin Jesu in mihonpite ciahsak a, a nungzuite gunkuang tuangsakin tuigal khatah amah paisak hi. Mihonpite a ciahsak khit ciangin thu ngen dingin amah bek mual tungah a paito hi. Nitak hong tun ciangin Jesu bek mah tua lai-ah a om lai hi. Ahi zongin a nungzuite tuanna gunkuang leilak pan gamlapi kihal khinta a, huih in amaute lehmut ahih manin tuihualte in gunkuang a lokgawp hi. Zingsang khuavak kuanin Jesu in amau lam zuanin tuipi tungah a pai hi. Ahi zongin nungzuite in tuipi tungah amah hong pai a muh uh ciangin lau lua-in, "Sikha hi," ci-in a awng uh hi. Ahi zongin amah in amaute hopih a, "Lungmuang takin om un, keimah ka hi hi, lau kei un," a ci hi. Peter in, "Topa aw, nangmah na hih takpi leh kei zong tui tungtawnin nangmah kiangah hong pai nadingin thu hong pia in," a ci hi. Jesu in, "Hong pai in." Tua ahih ciangin Peter zong gunkuang tung panin tuakkhia a, Jesu kiang zuanin tuipi tungah a pai hi. Ahi zongin huihpi nung a muh ciangin lau a, tuipi sungah tumsuk dektak ahih manin, "Topa aw, hong hon in," ci-in a kiko hi. Jesu in zong thakhatin a khut man a, "Upna neupa aw, bang hangin um lah lai na hi hiam?" a ci hi. Gunkuang sungah a tun uh ciangin huihpi zong a dai pah hi. Gunkuang sungah a om teng in amah bia-in, "Nangmah in Pasian Tapa taktak na hi hi," a ci uh hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.